India Radio Station Kohima, hipak 6 paji mepu minute 25 ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolam pha tamnang Songmat Wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. President Droupadi Murmu students lante yoppe tong hipak phi me yoi nyupu kahmük jingne iman-e linglak toishao tai ütaolak. Prime Minister Narendra Modi, Modhera India's üwangpa 24x7 solar powered jing she shingne tam. Üne Advisor for Youth Resource and Sports, Zhalin Nyika, Freedom Motor Ride Kisama me wange tamyangki. Ngaolan khoi-a jai tamnang. President Droupadi Murmu, 52 shipupa convocation üne centenary wangpeng ngoipu mo, Punjab Engineering College, Chandigarh me menyih ya üshopu ükümpa taitam me ome ngohyangki. Taitam me nyuma i ngaopu hipak me, President ne students lante yoppe tong hipak phi me yoi nyupu kahtok jingne iman toishao tai taowe linglak jingne. Murmu ipu-a Technical Educational Institute me sheko students lan üpong shiyong she ngohlak iye tam. President ne ünyu o we shopu Chandigarh Secretariat nok jawe epe tam. Jila te i peipu hipak me President ne tetu shipupa anniversary Indian Air Force te Sukhna Chandigarh me hatwok nyih ngoipu mo me-o ome ngohyangki. Nyuma ünyu Punjab Governor üne UT Administrator Banwarilal Purohit te jila mepu Raj Bhavan me ite ishiye wangshim hawe yahpu civic reception me-o ome ngohyangki. Women empowerment jeng ngaoyange President ne ipu-a, lanshipu ülam me phanne phapu üne toi ngange lingpu phei shekolan shao te taiye ngohnang she i. President Murmu ipu-a, üyin me shao te kemme tailak jingne, sheko üne netan munyi te henge tamlak, khongtüp mepulan toishao ngohnang she iye, tüome nakshih kahmük shao te kemme taipu oklak. Prime Minister Narendra Modi-e menyih Delwada jing Mehsana District, North Gujarat me project ngin me 390 crore rupees shangpu jingne foundation yong ange phanne pha tam. I peipu hipak me pajei ünyu Modhera jing kahmük me üwangpa 24x7 solar powered jing she shingne tamyangki. Tüopa phang me üwangpa ne ya-e lingpu project solar rooftop 3,000 phei nyaipu jing mepu noktanlan jingne linge tam iconic Modhera jing me 400 crore rupees phei. Tüokaiye tewok mepu 100 percent te nyaipu wangwan bill me shuye yepu iye tam. Prime Minister Modi ipu-a tüopa nyih-a Modhera jingne nyih üyong ngohnang solar power linge tampu jingne she i. Advisor for Youth Resource and Sports, YRS Zhalin Nyika, Freedom Motor Ride, nyi shipupa World War Museum, Naga Heritage jing Kisama mepu menyih wange tam. Flag off taitam hipak me Zhale-e rally jeng pungao üne meipu jeng tan kewane i tam. Pajeiye ünyu mongyongpu phei ngangpu, 75 riders lan, 75 nyih Azadi Ka Amrit Mahotsav molak jingne kemlak üne fitness jeng me teingao pha tamlak jingne phanne yahpu jingne-o minyong pha mongmeipu i tam. Special cultural ülam, Jakhama Youth Organization-e haowe tamyangki Freedom Motor Ride lante wangshim haowe i shepu phei. Secretary YRS Vizope Kenye, Additional Secretary YR ne S Anthony Ngule, Director YRS Akamla Chupa, Additional Director YRS Megola Dole, üne ülaolan taitam me omyangki. Riders lan taipu-a Manipur mepu iconic nyoijing lante laiye kemlak jingne ngohnang. Tüome District Administration üne Police personnel lan, bikers lan phei ja me Kisama check gate te ngoiye taiyangki. Rising People's Party-e 11 point Education Manifesto pha tam. State me shemengpu department üne education sector me jaileipu peiye tamlak jingne. party manifesto me ipu-a NPSC me interview yahpu hipak me manipulate ne mengpu shuye yelak üne jeileipu peilak iye tam. Ngaolan me interview marks exam me taopu tija 15 mepu 25 te shuye yetam. Lanshepu post ükeng department mepu NPSC üne NSSB me lanshe phalak jingne itam. Lanshepu MCQ answers key civil üne technical exam nyi mu nyi jingne examination pha shoyang phei me nyih 15 mong me pha tamlak. Exam yahlak jingne fix annual calendar ngohlak. RPP manifesto ipu-a NSSB exam jingne interview yengohlak. Tüopa i tamma higher secondary level te ngoipu jingne, matolan liye yahpu-a NPSC yeji kema NSSB phang me yinnang, manifesto-a tüo jingne Teacher Selection Board linglak jingne i tam. Ngaolan me Principal Director post School Education Department mepu taiye tamlak üne HOD ne Director ngohlak i tam. Manifesto ipu-a lanshepu sokari schools me yoga matolan NDPP BJP coalition ne linge tampu post-o meiye tamlak she i. Department of Power Nagaland ne lanshepu consumers üne general public Mokokchung Transmission Division phang mepu te iye tampu-a yelakpe 700 kV T üne C Marani Mokokchung Transmission Line October 10 mepu 28, wanghanyi 22 te ngoiye shutdown ne menglak, lines jeileilak üne 700 kV üla Kohima Mokokchung Line NERPSI phang me phalak jingne. Shutdown hipak mong me Mokokchung Load Center te wangwan phapu Doyang Hydro Project mepu yahlak wire 152 kV Mokokchung Doyang Transmission Line üne Likhimro Hydro Project wire 606 kV Kiphire Tuensang Mokokchung Transmission Line mepu. Department ne public lante yoppe tong, shepu shapu pha tamlak üne shutdown hipak mong me shaoshiye yemeipu ngaine ok tüote nanne ngohlak jingne yoppe tong. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jaiye tamnang. Numan-e ünyu hatüo ngaolan News on Air app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Militancy jeng linge tampu, taishinpu jeng me jalonpu üne welfare initiative North Eastern States me linge tamlak lan Central sokari jing üwangpa toishao ngohnang. Union Home Minister Amit Shah tüopa Guwahati me tenyih shipupa plenary session North Eastern Council me ngaowante i tamyangki. Shah lanshepu Chief Ministers North Eastern States mepu te tong, North Eastern Space Application Centre mepu jampu yahlak, yenglempu jeng te laiye linge shuye yi tamlak, tourism, forestation üne ülao jalon-e tamlak. Regional ngao wongpong jeng me Shah ipu-a, lanshepu regional ngao jaki-e wongpong üne teman kahmük jalonlak lanshepu ngao te jaki-e wangshim haowe ishipu phei. Minister ipu-a primary education nahalante yoinyupu ngao me nyüowe tamlak, NEP wanghanyi ta me linge ngohpu kih-e she i tam. Gross direct tax saye jimpu 23% mepu 8 crore rupees phei nyaiye jalon-e yong ngohnang. Shapu financial wangpeng me muangpu wangpeng te phenne laiyange she i. Finance Ministry ipu-a provisional figures direct tax saye jimpu hatwok te ngoiye yelakpe registered ne mengpu jalon-e yongpu i tam. Direct Tax Collection Act of Refunds-a 745000 crore rupees ngohnang, tüopa 16.3% tokte ngohnang, net collection phei shiyong she muangpu wangpeng te laiye yeyange. Ministry ipu-a tüopa saye jimpu-a tija 12% phei nyaiye ngohnang, pongshai budget direct taxes me üte tampu phei nyaiye she i. Refund üpong 1013 crore rupees, April tarik 1 mepu October 8 teningpu wangpeng te ngoiye pha tam, tüopa 81% shiyong she ngohnang, tüo hipak me mu refund pha tampu me she i. External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar ipu-a India üne New Zealand nyipa me wong shenang she shepeshapu jingmei jalonpu üne common region me jalon-e taipu pha tamlak. New Indian High Commission Chancery, Wellington me menyih jawe ep ütam me Dr. Jaishankar ipu-a hipak ütam mong me ministerial lüm kahmük te pei New Zealand phei shinpu me India jalone jonghu-e taipu te nyi she leilak üne. Tüopa toishao jingne iman khakshu-o wangwoiye linge tamlak jingne. Minister ipu-a oklak-a pheilaipu digital kahhamman waipu konjong skill traditional medicine üne maritime security domains lan ngohnang she i. India UN Security Council diplomats host ne mengkelak state mepu ülao member lan phei jam me Counter Terrorism Committee key meeting Mumbai üne New Delhi me October 28, 29 me yahlak jingne. Special meeting me ünyei müktak pe technologies üla te ange leilak. India sha-a UN Security Council Counter Terrorism Committee wanghanyi 22 wangpeng jingne woiye ngohnang. UN tepu India's Permanent Representative Ruchira Kamboj i jing capacity me Chair of the Security Council Counter Terrorism Committee ngaolan phapu lante i tampu-a, tüopa meeting-a wangshim haowe ishipu üne ngaolan horrific 26/11 terror attack jingne ngohnang. United Nations Security Council mepu members-e kepe ngaipu me lipulan min me taitaowe jupeng yik ange tamkelak. India's wangpeng nyi tenure ne non-permanent member 15 nation UN Security Council te liye tampu teningpu wangpeng December me shoklak she i tam. Union Minister of Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur, Water Sports Centre, Koltam, Barmana, Bilaspur, Himachal Pradesh me menyih jawe ep tamyangki. Water Sports Centre, Himachal Pradesh me üwangpa toilam ngohnang, jam me phanne yah-a Sports Authority of India, SAI üne National Thermal Power Corporation, NTPC-e lingpu ngohnang. Ngaolan phapu pha tamyang phei me, yeshonpe ninge centre linge tam, tüopa jeng tam hanne tam me Thakur ipu-a, likeng ja mong me water sports teme ta tam üne, pajaiye SAI üne NTPC officials, tüopa okke tampu lante minyong pha tam. Art toilam ngohpu state ngohnang üne sheko netanlan-e hostel üne training toilam tüolak. Centre-a water sports wone wangpu training jingne phanne phalak, tüopa rowing, canoeing üne kayaking lan jingne ngohnang. Ünyu taitam hipak me Minister Himachal Pradesh sheko kabaddi team me gold medal yah-e ngohnangpu, 26 shepupa National Games Gujarat me wonpu me okpu te yi inu ne mongmeipu pha tam. Ngaolan shosha me ükengnyulan ja me pha yenang. President Droupadi Murmu students lante yoppe tong, hipak phi me yoinyupu kahmük jingne iman linglak toishao taitaolak. Prime Minister Narendra Modi Modhera, India's me üwangpa 24/7 solar power ching she shingne tam.